Kâo kơkuh kơ ană met wa ƀing gơyut, hlăk lăng sô̆ hơdră pơdah rup tơlơi Jrai, kơ gŏng pơdah rup Việt Nam. Ană met wa ƀing gơyut kiăng khăp. Tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlâo hơkơ, ƀu yua hmâo čăt amăng tơlơi mă bruă, đah mơ̆ dưi kơjăp brơi tơlơi klă hơđăng, brơi kơ dôm gơnam pơkra hmâo mơ̆ng pơtăm pla rŏng hlâo, kah hăng pran jua hơdip kơ ană mơnuih, wai lăng môi trường, hăng hệ sinh thái amăng glai gla. Yua anŭn, tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlâo hơkơ, nanao dưi lăng lĕ tơlơi bruă pơkra yăm prŏng, đah mơ̆ dưi đĭ tui kơjăp hơđăng. Dưi hmâo lu lŏn ia, ƀơi djŏp dêh čar yua tŏ. Ƀơi Việt Nam, tơlơi mă bruă anai, pơtăm pla rŏng hlâo hơkơ, hlăk dưi hmâo dôm anih mă bruă plei pơkra, ană plei jĕk bruă, mơnuih plei yua lăng yom biă mă. Phŭn lĕ, dôm gơnam pơkra hơkơ, kar hăng añăm rơ̆k, ƀơi mơboh, hmâo tơnŏk plei pơkra prŏng, ba glaĭ anŏ yua glông. Ngă brơi pran pơtrŭt kơtang kơtit, brơi kơ dôm anih mă bruă plei pơkra, hrăm hăng mơnuih mă bruă. Tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlâo Việt Nam, hmâo tơlơi dưi klă, yua kơ hmâo lu tơlơi lu mơta, tơlơi mă bruă hăng anŏ yua ba glaĭ. Lu gơnam hmâo mơ̆ng pơtăm pla rŏng hlâo, hmâo mrô yap, ba akŏ kơ djŏp dêh čar. Tui Bộ Nông nghiệp hăng Phát triển Nông thôn, ră anai, abih bang lŏn ia ta, hmâo giăm 30 rơbăn hekta glai tơnah pơtăm pla. Abih bang kơmăk lŏm yua amăng anŭn, tơ̆ mă mơ̆ng 10 truh pơ 11 rơbăn tấn amăng sa thŭn. Lơ̆m anŭn, anŏ yua ba glaĭ kơ tơlơi bruă yua kơmăk đăp, lơ̆m klăm brơi glai tơnah, kơnơ̆ng kơ hmâo mă mơ̆ng 30 truh pơ 45%. Kơmăk lŏn, lĕ 40 truh pơ 45%. Kali, lĕ 40 truh pơ 50%. Kiaŏ tui glai tơnah, djuai kơ yua pla, yan mă bruă, hơdră klăm kơmăk, hăng dôm mơta kơmăk lăm. Tơlơi sĭt nik anai, klơ̆ng lăng, tơlơi bruă yua kơmăk lăm hlăk ngă rơngiă rơngiăm, truh pơ dôm pluh glai prăk rĭm thŭn. Kiăl wĭl bơngăt hloh dơ̆ng lĕ, ia rơbeh kơ ñu, ƀu dưi hmâo kơ yua pla hrip tŏ abih, amra hmâo tơlơi tĕk djơ̆ sat truh pơ hệ sinh thái amăng tơlơi mă bruă pơtăm pla, ngă brơi ô nhiễm ia, glai tơnah, hăng dưi ngă brơi đột biến gen, kah hăng dôm mơta kơ yua pla. Yua kơmăk lăm hóa học glông hrơi, ƀu kơnơ̆ng kơ ngă brơi glai tơnah răm, samơ̆ dŏ ngă pơtrŭn tơlơi klă hiam, kơ dôm gơnam hmâo mơ̆ng pơtăm pla. Kiaŏ tui ƀing juăt rơgơi amăng tơlơi mă bruă pơtăm pla, tơlơi klă hiam kơ glai tơnah, dưi klăm hăng kơmăk hơkơ, ăt dưi pơkra glaĭ yap tui thŭn rơnŭk. Amăng anŭn, tơlơi bruă dưi djă kơjăp ia, hơyŭ angin, ăt kar hăng pơtrŭt kơtang tơlơi mă bruă kơ mač man. Sĭt yua anŭn, tơlơi bruă pơđĭ tui kơmăk lăm hơkơ, ƀu kơnơ̆ng kơ gum pơkra glaĭ tơlơi klă hiam kơ glai tơnah, samơ̆ gah glông soi, ăt dŏ pŏk jơlan brơi tơlơi mă bruă pơtăm pla hơkơ đĭ tui. Tơlơi dưi pơkra gơnam nao pơ čar rơngiao kơ ƀing ta glông biă mă. Bruă anai, tơhmô kar hăng Trung Quốc, tŭ ư brơi ƀing ta pơkra boh yao, hrăm hăng sầu riêng, nao pơ tơnŏk plei pơkra Trung Quốc. Kơ pơmĭn anai lĕ, tơlơi dưi klă biă mă. Samơ̆ tơdah ƀing ta mă pioh, ƀôdah ƀĭ, jing anŭn lĕ tơlơi mă bruă. Tơlơi bruă yăm prŏng, ƀơi anai lĕ tơlơi klă hiam kơ gơnam hmâo mơ̆ng pơtăm pla kơ ƀing ta, dưi hơđong ƀôdah ƀĭ. Pla giăm 100 hekta dưi hơđong, jing mă bruă pơkra nao pơ čar rơngiao, kơnơ̆ng kơ hmâo 100 hekta đôč. Samơ̆, truh pơ 100 hekta tal dua. Dơ̆ng ai, tơlơi klă hiam kơ ñu hmâo dơ̆ hmâo đơr nao rai ƀôdah ƀĭ. Anŭn lĕ sa tơlơi tơnap. Anih mă bruă pă, pă kơ mŭt hrăm amăng tơlơi bruă pơkra gơnam ƀơ̆ng mơñum anai. Rĭm tơnŏk dŏ kơ rĭm tơnŏk mă bruă plei pơkra. Rĭm tơlơi yom, kơ rĭm tơlơi mă bruă mŭt hrăm. Ayŏng Phạm Tấn Trung, ƀơi thị xã Bến Cát, Bình Dương, hmâo tơlơi wĭl bơngăt, su sa mơta kơmăk lăm hiư̆m pă, đah mơ̆ glai tơnah huăi răm, kơ yua pla kơ ñu, dưi pơjao brơi tôm dinh dưỡng, hơdĕ kơ tơhnal hơlet ngă pơrăm. Hmư̆ nao gah dôm mơta kơmăk hơkơ lu mơta, hrăm hăng tơlơi pơblang brơi kơ ƀing nhà khoa học. Ayŏng Trung hơđong pran, pơplih jing tơlơi mă bruă klăm kơmăk hơkơ sinh học phrâo. Tơlơi klă hiam kơ mơboh hmâo đơr, hăng klă hiam, ngă brơi ñu ngă hơen, đah mơ̆ pơjing rai anăn pơkra boh kruai đuh pơkreng kơ sang anŏ ñu. Găn gao klâo tal kâo klăm kơmăk amăng pơga boh kruai kơ kâo, kâo mơ̆n dưi čơkă tŏ, tal sa lĕ, dưi ngă brơi hla kơ ñu kơpal biă mă. Tal dua dơ̆ng lĕ, than ñu klă hiam. Tal klâo lĕ, glai tơnah ră anai, ñu dưi pơkra glaĭ klă hiam biă mă. Glai tơnah amăng pơga kơ kâo ră anai, ƀu hmâo tơlơi răm kar hăng hlâo dơ̆ng tah. Lơ̆m gơnam pơkra kơ kâo ba nao pơ tơnŏk plei pơkra, anŭn lĕ gơnam pơkra hơdjă. Tal dua dơ̆ng lĕ, ană plei čơkă tŏ gơnam pơkra klă biă mă. Ƀu kơnơ̆ng kơ pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ, pơtrŭt kơtang tơlơi klă hiam kơ glai tơnah, pơkra glaĭ glai tơnah, gum brơi kơ yua pla tơgŭ glaĭ, bruă yua kơmăk hơkơ sinh học, dŏ gum brơi kơ ană plei jĕk bruă, pơkrem kơnơ̆ng prăk tơjuh mŭt, hăng ăt kar hăng, pơtrŭn ber tơlơi bruă yua pơgang hơlet, pơgang kơyâo, kơñăm nao truh pơ tơlơi kơñăm, wai lăng pran jua kơ mơnuih plei yua. Tơlơi anai, hmâo tơlơi yăm prŏng biă mă gang ană plei jĕk bruă, phŭn lĕ, amăng rơnŭk, prăk pơkra dôm gơnam yua pơpŭ brơi tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlâo đĭ glông, kar hăng ră anai. Yua dôm mơta tơlơi yua ba mŭt, brơi djơ̆ klă, đa hmâo huai ngă pơrăm brơi hệ sinh thái, hăng đa tầng sinh học. Anai lĕ, jơlan rơbat hmâo yua, gum brơi tơlơi mă bruă juăt rơgơi, hmâo tơlơi yom prŏng, rĭm sa anŏ, amăng rĭm tơlơi mă bruă, pơkŏm glaĭ, lu anŏ yua ba glaĭ amăng tơlơi mă bruă, ba glaĭ gơnam pơkro. Việt Nam hmâo blơi glaĭ truh pơ dôm rơtuh rơbâo tấn kơ mơ̆ng klăm hữu cơ amăng wih wang rơgao. Gơnam blơi glaĭ mơ̆ng čar rơngiao nanao đĭ tui. Lơ̆m mă, tơlơi dưi klă amăng tơlơi mă bruă kơ mơ̆ng klăm hữu cơ amăng lŏn ia ta, ka dưi yua tŏ abih. Yua anŭn, pơtrŭt mă bruă pơjing kơ mơ̆ng klăm hữu cơ, hlăk lĕ, tơlơi bruă dưi hmâo ngành trồng trọt hăng bảo vệ thực vật lăng yom biă mă. Yua kơ tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ klă hơjă, kơjăp hơđong, hăng hmâo jơlan mă bruă klă rơgơi. Công ty phân bón Thành Tâm khĭn su suaih, yua tŭ khoa học công nghệ, ngă pơjing rai kơ mơ̆ng klăm hữu cơ sinh học, hơdĕč đăm ngă pơhiam brơi glai tơnah. Pơjao brơi tôm tĕč tôm chất dinh dưỡng hmâo lu mơta, hăng hmâo hàm lượng chất hữu cơ glông. Rơngiao dơ̆ng, tŏ hmâo tơlơi mă bruă, pơdăp pơdă nao rai chất dinh dưỡng, gum brơi rĭm mơta kơyâo pla, huai hmâo tơlơi tơglăk hữu cơ, gum brơi kơyâo pla tơgŭ klă hiam. Hrŏm hăng anŭn, amăng kơ mơ̆ng klăm hữu cơ anai, tŏ hmâo dôm mơta men, đăm mơ̆ pơdjai tuyến trùng amăng lŏn tơnah, gum brơi kơyâo pla, pơtrŭt kơtang pran hơdip, kơdơ̆ng glaĭ dôm mơta tơlơi tĕk djơ̆ sinh học, hăng phi sinh học, kar hăng tơlơi phang khŏng. Gơnam pơkro anai, dưi pơjao brơi bằng sáng chế độc quyền ƀơi Hoa Kỳ. Ƀơi tôm kual năm, phŭn lĕ ră anai, ƀơi kual năm Sơn La, ƀơi Tây Bắc, kual tơnŏk pla kơyâo ƀâo mơ̆ boh kơ ană plơi ră anai, dưi pơkro nao pơ čar Nhật, čar Hàn Quốc. Arăng laĭ, mă bruă pla kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă, klăm kơ mơ̆ng Thành Tâm. Tal sa lĕ anŏ yua ba glaĭ kơ krem gơnam. Tal dua dơ̆ng lĕ, pơga kơyâo, tơdơi mơ̆ng sa yan pĕ mơ̆ boh, glai tơnah huai hmâo tơlơi răm. Tơmu yan anai, ƀing ta pla giŏng, ƀing ta tŏ tui mă bruă, brơi kơ dôm yan mă bruă tŏ tui. Jing glai tơnah ƀing ta mă bruă, jai hrơi jai klă hiam. Kơyâo pla jai hrơi jai đĭ tui klă, samơ̆ glai tơnah jai hrơi jai klă hiam tui. Anŭn lĕ, tơlơi pơthâo brơi kơ ană plơi, ba nao pơ ană plơi, anŏ yom yua, kơ gơnam pơkro dưi hmâo mơ̆ng čar rơngiao arăng tŭ ư brơi laih. Anŏ yua ba glaĭ gah kơyâo pla kơ gơñu dưi đĭ glông hloh. Hrŏm hăng tơlơi bruă, khĭn yua tŭ khoa học kỹ thuật, pŏk prŏng tơlơi mă bruă, pơjing rai lu mơta gơnam pơkro, mă mơ̆ng kơ mơ̆ng klăm hữu cơ tổng hợp. Anai mă bruă rơbat hrŏm hăng ană plơi, gum djru brơi kơ ană plơi, mă pioh dôm tơlơi mă bruă khoa học phrâo phrang. Đã tạo ra những loại nông sản an toàn và có giá trị. Dôm gơnam pơkro pơpŭ brơi tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ hmâo yua. Rĭm pơga kơyâo ƀâo mơ̆ boh klă hiam, rĭm yan mă bruă pă blai. Anŭn ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ, anŏ yua ba glaĭ kơ tơlơi mă bruă, kơ ƀing ană plơi jĕk bruă. Samơ̆ ăt tŏ lĕ, tơlơi klă biă mă, amăng tơlơi bruă mŭt hrŏm nao rai, hrŏm hăng anai mă bruă blơi pơkro, ƀing nhà khoa học, ba dôm tơlơi klă rơgơi kơ khoa học công nghệ, dôm anŏ yua su suaih phrâo, mŭt nao amăng tơlơi mă bruă pơtăm pla. Anŭn lĕ, jơlan rơbat kiăng hmâo, hăng ăt lĕ khŏm hmâo, đăm mơ̆ pơjing tơlơi mă bruă pơtăm pla klă hơjă, hmâo yua, hrŏm hăng kơjăp hơđong. Ră anai, tui tơlơi čŏk yap blung phŭn, glai tơnah mă bruă pơtăm pla hữu cơ ƀơi Việt Nam, lĕ giăm 100.000 hecta, hăng amra tañ hmar, đĭ tui amăng wih wang pơ anăp kơnh. Sa tơlơi bruă pơkŏn dơ̆ng dưi ba rai. Anŭn lĕ, kiăng hmâo dôm tơlơi bruă kơnuă gum djru brơi kơ tơlơi bruă su suaih mă bruă hăng ia luil so, hơbơdah lĕ ia greh so. Nhà máy Euglena lĕ sa amăng dôm nhà máy mă bruă pơjing nhiên liệu sinh học amăng hơdră pơđĭ tui kơjăp hơđong kơ Nhật Bản. Kơñăm nao truh pơ tơlơi kơñăm, jing lŏn čar đĭ tui ba kŏ kơ tơlơi mă bruă nhiên liệu anai. Tơlơi klă yom kơ công nghệ đăm mơ̆ ngă pơjing rai nhiên liệu sinh học, dưi ngă pơjing rai mă mơ̆ng ia luil so, ƀôdah ia greh so, yap hăng dôm nhiên liệu sinh học, dưi ngă pơjing mă mơ̆ng dôm mơta kơyâo pla, kar hăng tơbâo, ƀôdah kơtơr, lĕ ƀu pơđĭ glông gah khí thải nhà kính. Hrŏm dơ̆ng, mŭt hrŏm pơtrŭn pơr dôm asôk rơnôk tơnap đăm mơ̆ dưi pơkra, tŏ glŏm pơ môi trường. Ƀing gơmơi yua dôm mơta asôk rơnôk, kar hăng ia luil so, đăm mơ̆ ngă pơjing rai nhiên liệu sinh học. Công nghệ anai lĕ tal mơ̆ng blung dưi yua tŏ ƀơi Nhật Bản. Ƀing gơmơi amra tŏ tui pơtrŭt kơtang công nghệ amăng tơlơi mă bruă, đăm hrŏm hăng ba glaĭ nguồn năng lượng klă pơkreng, gum wai lăng môi trường. Ră anai, rĭm thŭn nhà máy dưi ngă pơjing 125.000 lít nhiên liệu sinh học. Nhiên liệu sinh học dưi ngă pơjing ƀơi nhà máy, dưi ba mŭt yua sĭt nik ƀơi dôm tơlơi mă bruă, ƀơi dôm rơdeh ƀơi Nhật Bản. Ră anai, nhiên liệu sinh học yua ƀing gơmơi ngă pơjing rai, dưi yua brơi rơdeh ƀuit, ƀato song, rơdeh păr, ƀiădah ƀơi Nhật Bản, jing nhiên liệu sinh học, kơnơ̆ng kơpah đah sĕt biă mă. Ƀing gơmơi kiăng tŏ tui pơđĭ tui nhiên liệu sinh học, ƀu kơnơ̆ng kơ yua amăng lŏn ia pô, samơ̆ ăt tŏ yua brơi bruă pơkra nao pơ čar rơngiao. Blung hlâo, tơlơi kơñăm kơ nhà máy, lĕ truh thŭn 2025, amra ngă pơjing rai, jing lu hloh dua tal. Rĭm thŭn, pơjao brơi 250.000 lit nhiên liệu sinh học brơi tơnŏk plơi pơkra. Hăng truh pơ thŭn 2030, tui ba tơlơi mă bruă nhiên liệu sinh học, jing sa tơlơi mă bruă yom phŭn amăng ngành công nghiệp năng lượng hơjă ƀơi Nhật Bản. Sa tơlơi ruai pơkŏn dơ̆ng, pơƀuh brơi anŏ yua klă kơjăp, mă mơ̆ng tơlơi bruă yua tŭ công nghệ phao Prang. Hơdĕ kơ tơnal yua rơgao đơi tôm mơta hóa chất, lăng mă mơ̆ng gah klŏng, ƀơi tơnŏk pla sầu riêng anai, ƀu hmâo tơlơi hơgĕt phara ôh, yap hăng tôm tơnŏk pla đôč đač. Ƀiădah sĭt nik čut anai, tôm tơnŏk pla anai, tui mă bruă pơmŭt nao rai, tôm tính năng tự động hóa, amăng tơlơi bruă klăm kơmơ̆k hăng grŏ ia. Hrăm mơ̆ng anŭn, ană plơi čơk bruă, mơ̆ng mĕč đăm mơ̆ pơplih hệ thống anai, kơnang mơ̆ng máy tính xách tay, ƀôdah điện thoại di động. Công nghệ anai, sĭt nik gum djru brơi kơ ană plơi čơk bruă, pơđĭ klŏng anŏ yua ba glaĭ, tơlơi klă hiam kơ sầu riêng. Ƀing gơmơi, tui yua cảm biến đo chất dinh dưỡng, độ ẩm, độ pH, hrăm hăng nhiệt độ kơ tơnah. Kơnang mơ̆ng yua tŭ công nghệ klă rơgơi kar hăng internet vạn vật hăng dữ liệu lớn big data. Jing anŏ yua ba glaĭ ƀơi tơnŏk pla sầu riêng Malaysia, tui pơplih plăng kơ laĭ biă mă. Ră anai, lu sa anŏ ană plơi, khĭn yua tŭ tôm công nghệ phao Prang, mŭt nao amăng tơlơi mă bruă. Anŏ yua ba glaĭ amăng pơga kơ ƀing gơmơi, tui đĭ tui rơbeh 30%. Kơnang mơ̆ng yua tŭ công nghệ klă rơgơi. Anŭn, kơnơ̆ng prăk apah kơ mơnuih mă bruă, tui pơtrŭn ber kơ laĭ biă mă. Rup rŏ, hăng tơlơi anai prŏng kơ mơboh sầu riêng kơ ƀing gơmơi, ăt hmâo tơlơi mơđơr nao rai hloh. Amăng rơma thŭn rơgao, tơlơi bruă pơkra sầu riêng nao pơ čar rơngiao kơ Malaysia, đĭ klŏng hloh dua tal. Thŭn hlâo, bruă pơkra sầu riêng nao pơ čar rơngiao, ba glaĭ brơi kơ lŏn ia anai, tŭ 35.000 đô.